Bueno chicos, ya está aquí mi nuevo kayak, el Inuit K2 de Atlantic Kayak. Vamos a hacer un pequeño unboxing. Bueno, la caja tiene una pala, como veis, desmontable. Aquí viene también su asiento, ya veis, con sus prestaciones. Parece muy cómodo, habrá que verlo. Mi equipo nuevo, que también lo pedí junto con el kayak. El cañero RAM. Pequeño detalle, otro de los artículos que pedí, el cañero rectángulo, sus asas laterales de porteo y el sistema de aletas, que como veis viene desmontado. El montaje que he hecho ya es similar. En cuanto pueda os pongo cómo se monta. Y finalmente aquí atrás está el timón. Bueno, como veis, el kayak es muy bonito, el color. Su correspondiente tambucho, con su cajita. Los controles del timón. Y nada chicos, ahora me toca montar y empezar a disfrutar. Un saludo.